Асхыс аймааның 100 чылы ол тырыхтағы тынағ орнында от айының 20-ҷі кӱнінде пайрамналар. Ағаа тимненістезең, чыл тооза парған. Амды аның халғанҷы чардығына кірібіскеннер. Иди аймахтың устағ-пастаа Асхыстағы ол тырыхсар чазағ чорых тудып, ӱлӱкӱн парар орыннарны сыныхтаан. Пайрамға пір ай халған даа полза, иң пастап кізілер чӧрер чолларны иптебізерге кирек полар. Оларның санында Асхыс суғ кизіре салылған тахтаны. Кӧп ӱлӱкӱннер иртірчебіс же. И хайди киліскен тігі чылда же, киліспеен, хайди чонға полысарға, чтобы пілдіртпеен же сидік нимені, аны прай чоохтасчабыс же. Кӧр полчабыс, вот, например, кӧмес аалҷылар килер, ізіг полза же, ну, навес кирек че, ам аны навес итчебіс че. Анаң, ниме, хайда садызығ полар же, сурынчалар, чтобы кӧмес место кӧп арах полған че. Ам аны кӧрібіс, хайда оларны турғыс саларға, чтобы чон спокойно пас чӧрген, ниме итпеен же, хыстынмаан же. Прай пу адалған тоғыстар иң пастап чонны арачылирына кӧстелгеннер. Аның ох ӱчӱн полиция тоғынҷылары паза ӧрт ӱзӱрҷең устар транспорт турғызар, кізілерге тынанарға истіг орыннарны кӧргілеп чӧргеннер. Садығ идер паза культураның, спорт программаларын апарар чирлерге хайығ салғаннар. Чорыхтығ чыылығда иділген чӧптезіглер хоостыра чааҷынға наа планнар кирілерлер, хоза чарадығлар алып парарлар. Ол чарадығ хоостыра, хайди пеер алдыра, чон машиналар кір полбазын иді, теракт полбазын иді, рамкалар турғызарлар полициядағылар. Пістіңнер, ӧрт ӱзӱрҷеңнер, ікі машина турғызарлар. Машиналарны турғызабыс, чтоб прай ниме піске кӧрінген, пу хайда кізілер, хайди тигі, тынанчалар, чтоб хайда шашлык ниме итчелер, вот ол нимелерні, чтоб прай кӧрерге, аның ӱчӱн пӱӱн чазағ пас чӧр, кӧрдібіс, местолар тап салдыбыс. Хайди піс чоохтабыс, ӱлӱкӱннің культура программазы азындох тимнелген. Аны апарар режиссёр марығ оңдайлы таллағ ирткен. Че пайрамның ӧӧні — ол Асхыс аймаандағы чуртағҷыларны Хакасиядағы паза ыраххы чирлердегі аалҷыларнаң таныстырары полар. Муниципальный пӱдісте 14 аал чӧбі саналча. Олар хысхаҷах тус аразына чыылысхан чонға постарынаңар чоохтап пирерге кирек поларлар. Программаа ідӧк пасха даа марығ, ойыннар паза кӧзідіглер кирілгеннер. Поселение аразында піс пока анда мини-футбол, волейбол иртірібіс, тобит. Паза мин спортнаң хада чоохтазып алып, піс мында чемпионат Республики Хакасия кӱрестең иртірібіс ол кӱнде. Анаңар анда аалҷылар килерлер, піс тимненчебіс ағаа тоже, чтобы праздник ирт поларға. Пістің чон хынча кӧрерге кӱресті же. Пу чылда Хакасияның илееде аймахтары Тоғылах пайрамнарын таныхтапчалар. Аннаңар Асхыстағы ӱлӱкӱн кӧбізіне кӧзідігліг алай ӱгредігліг полары кӧрілче. Пу ох сылтағнаң тимнегліг комитеттің араласчылары чазыттарын прай ла искірбееннер. Анзынаң кӧрігҷілер турчадаң постары таныс поларлар. Альберт Кулумаев, Леонид Карачаков, хабарларға.